Head sõbrad, me tervitame teid legendaarsest Kalevi spordihallist. Ja mida muud sellises legendaarses kohas ikka teha, kui hakata väga tõsist korvpalli mängima. Aga selleks, et korvpalli mängida, on vaja kahte võistkonda. Kristjan Kangur ja Martin Torbek, BC Kalev Cramost. Ja võistkond number kaks. Kaks tõelist legendi omal elualal, mitte korvpallis. Liis Lemsalu ja Piret Laos. Ühesõnaga, meil läheb vabaviske võistluseks. Sellepärast, et tüdrukud on väga osavad sellel alal ja poisid enamasti saavad ka päris hästi hakkama, kui ei ole liiga pingelist olukorda tegemist. Räägi, kui sa täna nüüd seda korvpalli siin proovama hakkad. Kas sa pärast enam koju võid enam kunagi minna? See on väga hea küsimus. Ma loodan, et isal on andestusmeelt. Ja ta ikkagi tahab, et pall on pall, eks ole. Nüüd täna ma lihtsalt panen selle palli kätte, muidu ma olen harjunud jalaga lööma. Siis täna ma lihtsalt loodan, et mul tuleb välja. Isa kindlasti tahab, et mul tuleks välja ja ma ise ka tahaks, et tuleks välja. Aga vaadates neid... Nemad ei taha vist, jah. Kas te tahate, et Liis Emsalu läheks hästi täna? Ei taha. Ei taha, jah. No võt. Igal mängijal on viis vaba viset. Kes rohkem sisse saab, see võidab ja võitja saab võidurõõma tunda ja kaotaja peab ühe kindla ülesande täitma. Mis see täpsemalt on, selgub varsti, et asi oleks võimalikult võrdne. Siis tuleb niimoodi, et neil meestel, kellel muidugi on nii ja naa nende vaba visetega, oleks täna natukene keerulisem. Aga ma olen alati valmis, kui kutsutakse saatesse, siis ma boksi kinnastakse visata. Kristjan, ma tean, et sina oled varem nende kinnastega teistele inimestele haiget teinud, vastab tõele. Ei ole haiget teinud. Sa ei ole kunagi boksinud? Oma lõpuks olen, aga haiget ei ole kunagi teinud. Sa lõid siis, lasid ennast ainult üüa või? Just. Õige, tubli inimene. Nii, hakkame pihta. Happi mõnneldus. Nii, ilmselgelt tüdrukud on esimest korda vaba viiske joone taga ja nad ei tea täpselt, kust isegi seista. Piret teeb harjutusi, mida ma kunagi varem pole näinud, et üks mängija enne vaba viskele minekut teeb. Ma lihtsalt palvetan. Oi, te olete endast kindlal. Täitsa mööda! Aga väga hästi. See oli soojendus, see oli soojendus. See oli väga, see oli parem. Ma teen seda liigutust, et äkki aitab kaasa. Piret, räägi, mis juhtus. See on puhtalt selle joone süü, eks ole. See oleks see natuke lähemal, kui läheks palju paremini. Kuidas oma meeskonna kaaslasega praegu rahule jäi? Mina olen nii rahule, sest alustame sellest, et me kumbki ei ole selle alaga tegelenud. Alustame sellest, eks ole. Alustame sellest. Ja ma ei teagi, kuhu me lõpetame. Läheb. Ilus sööd. See oli peaaegu. Spordimaailmas nimetatakse seda täielikuks hävinguks, mis me nägime praegu. Tähendab, sa oled alati nii pessimistlik. Mina nägin siin mitut väga suurepärast viset ilusat kaart. Ma olen terve hooaja teinud trenni, aga teadavad, kui võistlusele minnakse, siis juhtuvad asjad. Hüa issand, kas Kristjani kohta, kui tema mäng on kunagi keegi vaadanud, on saanud ükski spordikommentaator öelda 3-0? Ma ei tea. Ei! Sisuliselt poistel on vaja ju ainult ühte tabamust. Ma lihtsalt ütlen, et sa pead siia joole taha minema. Martin väidab, et ta on korra elus niimoodi sisse visanud. Ei tuld! Aga ma ei tea, mis nüüd saab, head televaatajad. Kui see nüüd mööda läheb, siis see on kõige ebaõnnestunum spordivõistlus, mida ma kunagi elus olen näinud. Ei tuld! Nii, head sõbrad, mõtlesin välja. Nüüd on see, et kes esimesena sisse saab. Tüdrukud alustasid, proovivad. Kui nemad saavad sisse, siis peavad poisid ka saama. Kui ei saa, siis poisid kaotavad. Ja vastupidi, teate ju küll. Hakkame nüüd minema. Kunagi peab ju, sõbrad, me oleme olnud siin kõigest pooltest tundi. Kunagi peab see pall sisse kukkuma ju. Oi, peaaeg! Ei tuld! Mõtle nüüd selle peale, et 3 sekundit on mängu lõpuni. See vabav ise võib anda sulle ühepunktilise eduseisu. Vaata, kas aitab kaasa emotsionaalselt. Nii läheb. Oi! Mis see nüüd tähendab? Siis poisid on võitnud. Tule taevas appi, kes oleks võinud seda arvata.
aplaus. Tublid. Mida te teine kord teistmoodi teeksite? Me võib-olla peaks ise ka boksi kindlad panema kätte. Tundub, et need aitasid vastast meeskonda. Iga tahes. Väike lootus oli, et poisid kaotavad ja tüdrukud võidavad. Sel juhul oleks pidanud Kalev Cramo, kuulsad korvpallurid, olema tantsupoisteks Liisi ilusale soolole. Kahjuks nii ei läinud, nii et poisid saavad ise välja valida, mida peavad tüdrukud nüüd tegema. Kaalusime hoolikalt ja küljejoones küljejooline põrgatades jalga vahelt. Hakkame pihta. Mida öelda selle õpetliku ja olulise video lõpetuseks? 3, 2. Tulge korvpalli vaatama!